Sanibonani, lotshani maNdebele ekhethu. Igama lami ndinguJessica Mbangeni, umhlobo kaMamJolina Mbonani. Ndimbiza ke ukuthi nguMamJoe. Ndivakalisa ubuhlungu kakhulu ndingekho nani ngenxa yomsebenzi ondikhuphileyo ngeli lixa lokubekwa kukaMamJoe, ngeli lixa lenkonzo yakhe yesikhumbuzo sakhe nokuba sibhiyozela ubomi bakhe, simnikela kuMvelinqangi uQamata. Ndicela ukuba ndithethe ngoMamJoe. UMamJoe ndihlangene naye ndisemncinci kakhulu ngo-2002 eMarket Theatre eJohannesburg, apho uMamJoe wayenestand khona ethengisa esenza ama-beads. Wandifundisa ke uMamJoe, ndandithanda amaraso akhe kakhulu. Wandifundisa kakhulu ngesintu samaNdebele. Saze ngonyaka ka-2008 xa ndiba nomntwana, uMamJoe wandibambela umntwanam ngoba ndandihamba ndihamba ndisiya phesheya. Andingxolise athi, "Joe, nginabazukulu laphayana boMpumi, umngetshi unabantwana laphayana, nabazukulu abaningi, nabakaMasilela, abale abale abale, kodwa wena uzongibeka la ungidliseni." Ngithi, "MamJoe, ndisaya kude, and xa ndiphumelela siphumelela sonke, sawuphumelela nabantwana bakho nabazukulu bakho. Lo msebenzi ndiwenzayo ndizawuthatha umncamo ndiwubeke kwenye ilevel." Namhlanje ndiyathemba ukuthi igalelo lam, ndibambisene noMamJoe endifundisa, sisebenzisana sisenza umsebenzi omhle kakhulu. Sometimes sibize isitshaba sonke samaNdebele ukuthi sokwenza ama projects amakhulu eJoburg, amanye koma Russia, ephuma kwi-2010 FIFA World Cup. Okokoko sisebenza noMamJoe, ebuilda nebrand yami, ndimchallenja senza amaraso amakhulu. Athi irasi elinje elingaka lona alikhe lenziwa kuphi nje emtrandrini? Mina ngisaboni nje, Joe, angiboni. Ndithi, "Train abanye abantu, train abantwana, trainer umsebenzi wenu mawuphumele kwisizukulwana senu, MamJoe, ngoba lo msebenzi yoze uthathwe ngabelungu labanihamba nibatraina phesheya, ibe ngaba benza lezi zinto basithengisele zona." Kodwa namhlanje ngiyavuya ukuthi isintu sethu sikwizinga eliphezulu ngenxa yokuba sisebenzisene noMamJoe, sibambisene nabo Siphiwe nomndeni wonke walapha ekhaya, aboThemba bengalali. Bayazi ukuthi makune order kumele liyolala eJoburg, kumele kuvuke liye eJoburg. Umngetshana ompumi besenza nabo umsebenzi, sibambisene nje ibhizinesi yonke ngokubanzi, siphilisene kakhulu ke, sisiza nasemaqhudeni, sisiza emicimbini la ekhaya as a family. UMam Joe naye waya e-Eastern Cape, kwaba mnandi phaa koomakhulu bam, bambona, naye wababona, wabona apha ngisuka khona, nam ndabona apha asuka khona. Bethanda kakhulu ke ungiphekela, uMam Joe angiphekele bathi nina sithi thina ngamasi, umvubo, angiphekele ngendlela yesiNdebele nipheka ngayo nina. And ndihlala ndifunda ke isiNdebele kakhulu, kodwa ndivele ngithi nje, "Hayi, ndiyasazi isiNdebele, MamJoe, ngiyasazi." Athi, "Wazini wena?" Ngithi, "Mina ngazi sigwama umratha ngoperekisi." So nje bekumnandi la ndisiza la ekhaya. Ugulile uMamJoe, ndiqalile ukumbona egula. Ugulile iminyaka emininzi ezama, sithandaza, sisebenza, sisebenzisana ukuthi, "MamJoe, impilo yakho mayibe mayilunge." Kodwa izinto ke zalomhlaba, noba umda siubekelwe nguQamata, uMamJoe uThixo uthi udingele ukuthi amkhulule ezinhlungwini ebekuzo, ngoba akumnandanga ukuthi umuntu agule, agule, agule. UMamJoe bengadeserve ipain ngoba zange angivise ubuhlungu. Ungube ngumuntu uMamJoe onoxolo. Ngithi noba ndiyaphazama apho ndiphazame khona, sihlale phansi, athi, "Sihlale phansi, Joe, akho nto ingalungiswayo, izinto zonke ziyoniwa kodwa zilungiswa ngomlomo, asihlaleni phansi, Joe." So sibambisene kakhulu sekhona ke no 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 nomama kaNelisiwe, uNotlemboyi, esekhona ke noSomabheja. Ndiyayazi ifamily yonke. Bekumnandi siphilisana, intliziyo yam ibuhlungu kakhulu ngoba umngani wam bona ndizophinda ndikwazi ukumfowunela uMamJoe. Kodwa ndiyamthemba uThixo, ndiyawathemba amanyange, ndiyawathemba abazali bakaMamJoe ukuthi bazomamkelela ezandleni zabo. Sebamamkele, selephumle. Namanje ndiva ukuzola empilweni yam noba ndisiva iliva lokufa elibuhlungu ukuthi namhlanje angiza kwaNdebele angizuphekelwa ngumngani wami. Phumla Mamjoe, phumla mnganam. Ndithi intsika ingawa basala bezizichenga basendlini, kungaqhawuki ibhobhile kuphela uyo lokubathungi. Usibekele ihashi lenkumanda lilahlekile, indlovukazi enyawo zinentsente, ndlovukazi inyawo zimajenxeba isandulele endleleni yobomi. Kufandini, kufandini ulutshaba nditsho nesaphetha sakho. Yazi ke yankile yenqanawe nguntu ngokumka kwakho Jolina. Bonani namhla sisingqala siyangqukruleka kumzwe Afrika uphela, sithi inkomo enqoma ke kambe ngenene intsengu ibhekwa, ngoba kaloku uvela inqangi umthathile unozala wezizwe zonke, uyithathile imazembele mde, uyithathile imazemabele abhunxileyo kukuncancisa indoda ungene nkedama zeli lizwe. Awu Mamjoe, sohlala sikukhumbula ngemisebenzi yakho emihle kangaka. Sitye sihle asidleli nokoko besakubuka nabazukulwana bakho abagcwele izizwe zonke, ngokuba apho uhamba khona ububa ngumakhulu, apho uhamba khona ubungumama kuthi. Sithi ke ungene ke kulo masango ezulu, ungene uhlale kwisitulo sezulu. Ziyavuya ziyagcoba ingelosi phezulu, balapha bakuni kwelo zwe lingenangozi. Bubulani ngengoma sinimamele, qhobani izandla nimemelele. Hamba Mamjoe, goodbye Jolina. Ndibizele namadodana endili, khanindizisele namadodana endili. Ukufa ndikugwebile, ndikugogile, kunani nakungakhathali zizijwili. Yeyani nale nyikitye ebantwini. Yeke Mamjoe, ndakuphindezela kuba thina apha emhlabeni siyakuthandazela. Kumphathi wamazulu aphathe nokufa. We'll always remember you, for memory is our heritage. It helps us to preserve our cultural integrity, sustain our heritage intelligence, and maintain our traditional protocols. Your name will be written, Mamjoe. Igama lakho lokubhalwa ngapha kwentaba zokhahlamba, across the mighty oceans of the world. Jolina Mbonani, imisebenzi yakho iyawuhlala ikhuluma, mintiro yabulabula. Degam, degam, dincinci.